Npaj, peb noj na, npaj, qab kawg. Neb pom peb no neb txhob qhia qhia qhov ncauj. Peb 14 tus tiag lawm. 14 tus noj qab tiag, noj paj tsawb. Yus hais yus nqa mas lawm. Nej lub twb tsis nqis cov peb lub twb tag ne. Coob kawg. Lub no zoo nkaus lub npuav cuaj lag mas. Lawv muab cov kwv tij yus tuaj yus los noj. Seb qhov no nqaij nas los, nqaij nas, nqaij nas thiab khwj qab kawg thiab. Noj cov tom tej cov nqaij nas tsis muaj kab mob mus yuav tus Suav muaj kab mob. Yuav lawv puas teb no. Tau koj thau tij laug, tau koj thau. Tuaj nrog peb noj nqaij nas. Peb cov peb twb tsis kav npua hauv li nram. Zoo nkaus haus cawv ntsis noj xav noj zaub xwb. Los tus puav peb coj los ua kev ib yam hais nej ho. Sib thaum tub. Ua ntshiab ntshiab xwb. Peb kua nas nej kua tsuag ib yam xwb. Ob leeg xib txeeb no. Koj no hau kiag, hau kiag. Koj ntag no Hmoob ntag lwm ziag tuaj tag los tsis hais dab tsi na. Noj twj ywm quaj xwb, xav txog qhov no mas chim siab. Tsis kam paub, tsis kam paub nrau ib tug no. Yam li, nqaij nas lom zem kawg. Tag muag yam khob me nrau ib tug no. Peb yam nej, nej tsis tuaj, nej tsis nyiam peb li hab. Ces nej tsis nyiam peb ces peb tsis yaum, peb yaum peb cov peb nyiam nyiam xwb. Coob kawg. Peb kaum ntau tug, 14 tug. Peb haus tas peb li cawv. Haus tas peb li cawv. Yog koj mas, nej cov los pab tsev nyob hauv qab. Los koj pab tsev nyob hauv qab. Nej tais pov tsawb ne. Tais pov tsawb. Cov tsov ntawm peb, xav noj zaub xwb no cas, ib xav noj nqaij no cas. Twb tas koj saib no na. Muab qhov no rau nej haus saib zoo li cas no na. Qab li cas es ho muab, yog li ko muab nej thauv kom peb haus. Kuv thuav thab pem koj. Muab thauv no rau nej haus mas. Thuav thab pem koj ha. Sis ua, puas tag twb tias ua cia saib ua sim ib yam haus sim no xwb. Tso siab haus tas no. Txeej no txeej nqaij kua nqaij xwb, tsis muaj ntim txeej kua nqaij xwb. Nej no nej haus tsis them. Tab mas yog koj mus yuav dej no yeej tsis tij li peb laub no. Koj zaum no tab mas ua yeej tau kab txij nkaus lub. Es koj vam paub tias peb tau es lawv laub txij no, peb tau ces koj ces tsis ua, lub haus puas hauv no ces Ntshe nej lub lam loj xwb haus tsis meej. Xob tes pes tom Yij Vam lawm mas. Cawv tshuav nyiam tag tas. Tshuav ib li peb ho, ib li tsib peb ho. Tag kis nej mam li ci tas nej mam noj mam nrov los mas. Cawv na, muab los. Sab ko haj li ua, haj li Hmoob na. Yog twb noj mov ces neb tshuav neb ob leeg haus ces neb tis lawv tau. Pliag nyiam tau sawv na, teem nyob ntev. Ces lab ib yam li noj mov haus kua phoom ib yam. Koj noj mov ces koj txawm sawv los tom no. Ho tsis tsam ne, ho tsis tsam ne peb haus kua phoom no xwb. Peb haus kua phoom no, haus kua phoom no. Ib yam nyias zoj no nyias noj no, haus kua phoom no ne. Hlob Lwm zoj rov haus kua phoom no. Yog koj tsam no ua, wb pheej pob ntws tim ub tim no tim no los, wb tsis kov, wb tsam haus kua phoom no tuaj. Haus kua phoom ko ti rov qab los rau koj. Cov tshuav kua xwb los tom na. Peb tom no tsis tshuav kua tab mas ua kua los tshuav, nqaij tsis tshuav tab phuam tshuav xwb. Tshuav kua, tshuav kua. Koj txiv ne, koj txiv tso ne, koj txiv tso na. Haus cov nqaij nav, haus cov nqaij nav khib tag kawg, ho tej tej no tej tej na. Tsis yam pem tsev, pem tsev mas yuav nce yam zam los tej no tsis zam. Paub tsawg. Thaum peb tuaj tod, peb tuaj caum thawj ziag ne. Pom, twb no peb ho qau kiag lawm koj, ho qab ntug kiag lawm koj. Ua txhij xwb los no txhij xwb no li. Npau taws txhij kiag xwb mog. Muab tsis lub txhij ib nyuag kas ntev zog lub ko tag. Peb lub khi ntsis mas qhwv nyuag pob. Peb noj ntev heev li xwb na.